Tryzna. Tryzna też była? Tak, no. Beata była, także było. A Beata? Taka kobieta, co przychodzi. A wczoraj gotowałyśmy. Dziennikarzem pracuje. Jak? Nie wiem. Niech pan pojedzie, w ogóle Chodźcie, tego nie. Taki kołdunek musi być. A twoje dziewczyny jeszcze nie ma? Moje pojechały dzisiaj, tylko postawowałam do lekarza. Dziś nie mam żadnej wycieczki, więc spokojnie ja sama mogę zostać. Tutaj dziewczyny mam do pomocy. Wiesz, każda musi troszeczkę capnąć. Dla smaku dodajemy mąki. Bierzemy na pół. Chowamy gony. I robimy ząbki.